Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke tugas video aku kali ini yang bertujuan untuk memenuhi evaluasi akhir semester pada mata kuliah manajemen ekspor dan impor. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada dosen pengampu Bapak Deni Murdani, SIKOM SMMM. Dan izin perkenalkan diri, nama saya Alin Filipa Syaimanuddin dengan NPM 101201558 dari kelas C6 Manajemen. Yang akan dibahas kali ini yaitu evaluasi pengukuran kinerja bisnis pada usaha dagang tahu Iwa Wardani yang berlokasi di Cileunyi, Kabupaten Bandung Timur. Nah, pada evaluasi pengukuran kinerja bisnis ini yaitu menggunakan metode balance scorecard dengan penekanan pada aspek non-finansial. Di antaranya yaitu perspektif learning and growth, yaitu terkait manajemen SDM, kemudian perspektif bisnis proses internal, terkait manajemen operasional serta teknologi, dan perspektif customer, yaitu terkait manajemen atau strategi pemasaran. Langsung saja kita bahas yang pertama, yaitu perspektif learning and growth terkait manajemen SDM pada usaha dagang tahu Iwa Wardani. Untuk lebih memperhatikan manajemen SDM, yang perlu dilakukan adalah dengan memberikan pelatihan dan pengembangan untuk karyawan, agar mereka memiliki keterampilan dan pengetahuan yang lebih baik lagi dalam menjalankan tugasnya. Hal ini pun dapat membantu meningkatkan kualitas produksi dan memberikan dampak positif pada kinerja bisnis secara keseluruhan. Selanjutnya yaitu dalam perspektif bisnis proses internal terkait manajemen operasional dan teknologi, hal yang perlu dilakukan untuk melakukan evaluasi terhadap usaha dagang tahu ini yaitu dalam proses produksinya mengidentifikasi perbaikan dan lebih mengembangkan teknologi baru yang akan semakin membantu untuk meningkatkan efisiensi dan dalam efektivitas produksi. Dan yang terakhir adalah perspektif customer terkait manajemen atau strategi pemasaran. Evaluasi yang dilakukan untuk memperhatikan strategi pemasaran yaitu dengan memperhatikan kebutuhan dan keinginan pelanggan, serta memberikan pelayanan yang baik dan memuaskan. Dengan cara ini, usaha dagang tahu ini dapat mempertahankan pelanggan yang sudah ada dan menarik pelanggan yang baru. Dalam keseluruhan, pengukuran kinerja bisnis menggunakan metode balance scorecard dapat membantu usaha-usaha bisnis dalam mengidentifikasi kekuatan dan kelemahan bisnis, serta melakukan langkah-langkah yang perlu dilakukan. Sekian analisis pengukuran kinerja bisnis yang telah saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kekurangan maupun kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.